Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 18 Out. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lapolis i zwenn avek lezot antite pour en loperasyon ki in fer dan plizyer rezyon lo Mahé, apele Yousalama. Pandan sa loperasyon, zot in fer plizyer larestasyon, fer fermen plizyer laboutik ki pa ti pe swiv regilasyon e sezi plizyer lobze ilegal e drog. En nouvo letid lo lasante kardyovaskiler e maladi non transmisib isi Sesel in konmanse apartir sa semenn. Wit fanmir in vin propriyeter zot nouvo lakaz kot Eden Village, Roche Caiman. Kontinyasyon sa ka zarm ek prevansyon terorizm in anvoy pour Lendi akoz en avoka pa'n kapab prezan ozordi. Touzour dan nouvel, bann etidyan ki'n fini zot letid avek Liniversite Sesel, UNISE, in partisip dan en lafwar travay pour gid zot dan sa prosedir pour swazir en karyer. Bann zenn Praslin in ganny en nouvo landrwa kot zot kapab aprann e devlope. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Lapolis in zwenn avek plizyer lezot antite pour en loperasyon ki'n fer dan plizyer rezyon lo Mahé. Dan sa loperasyon ki apel Yousalama, bann zofisye lapolis e sa bann antite in pas dan diferan landrwa an group, kot zot in fer lafouy dan bann transpor e lakour e osi enspekte plizyer laboutik. Sa loperasyon ki'n ale pour en semenn in terminen ozordi e in ganny dekrir konman en sikse. Nou pe konmans sa travay la dan 9er, nou fini by 2h30. Ler nou parey bann transpor, fouy ladan, okenn contraband, OK, keksoz ilegal ki annan, nou pou bezwen deal avek. Okenn dimoun ki vin fer en pti pe bay, pe obstruct nou, nou konnen ki nou fer. Arestasyon. Bann dernyen konsey Asistan Komisyoner Lapolis, Antoine Desnousse, avan ki sa group zofisye i al lo teren pour dernyen zour loperasyon Yousalama. Landrwa kot loperasyon ti pou konsantre ti Corgat Estate dan distrik Mont Fleuri e Chetty Flat Anse aux Pins. Bann lezot antite ki ti la pour sa loperasyon ti Komisyon Reveni SRC, Komisyon Komersis FTC, zofisye lasante piblik e lanvironnman. Sa group zot ti pe diriz loperasyon kot en laboutik SM Padayachy, kot zot ti pe tyek leta bann komodite, enkli dat e lezot lenformasyon, osi ki bann dokiman personnel sa marsan. Deor, bann zofisye lapolis ti'n fini konmans lezot parti sa loperasyon ki ti enkli lafouy dan bann transpor, lo dimoun ki ti pe pase e dan plizyer landrwa. Kot Chetty Flat Anse aux Pins, loperasyon ti zis bann zofisye lapolis avek lasistans zofisye sorti lezot unit, tel ki POTRU, sa i Public Order and Tactical Response Unit, seksyon antiterorizm e drog, ki enkli lisyen. Laba osi, zot ti fer lafouy lo bann dimoun e dan serten lakaz. Sa loperasyon Yousalama ti konmanse depi Lendi e in terminen ozordi. Ansarz servis delivery kot lapolis, Marcus Jean, in dir ki atraver sa loperasyon, zot in fer plizyer larestasyon e sezi plizyer lobze ilegal e drog. Lo kote lapolis, nou annan diferan case ki'n anrezistre, espesyalman ozordi. Nou'n kapab aret dimoun avek drog e nou'n war bann transpor ki nou'n kapab arete osi, ki ankor still annan bann issue avek zot patant ek zot lasirans osi ki lapolis in bezwen deal avek. Nou'n menm fer fas avek manm piblik ki'n vin agresiv avek nou bann zofisye an rezilta sa louvraz ki zot pe fer. So, alors, in nesesite ki lapolis in bezwen fer bann larestasyon ki konsern bann keksoz ilegal, ouswa an posesyon, ouswa an posesyon keksoz vole, ou menm an posesyon avek zouti ki zot pa sipoze. Pour le moman, sif ki nou annan pour zis loperasyon ozordi, nou annan apepre trwa larestasyon ki'n ganny fer an rezilta avek loperasyon ozordi, e nou annan nou trwa case drog osi ki'n ganny anrezistre. Lo kote bann laboutik, zofisye lasante piblik in dir ki pandan zot lenspeksyon, zot in vwar ki in annan plizyer laboutik ki pa ti pe swiv regilasyon e zot in bezwen fermen. Bann issues ki nou'n obzerve pour nou dan bann laboutik, i akimilasyon lapousyer lo bann marsandiz, i montre ki bann marsandiz pa pe netway byen zot laboutik. Bann expired goods dan retail area, kantite sa nou'n sezi kantite. labeling issues lo bann prodwi, swa i dan langaz ki pa nou langaz nasyonal, ouswa i annan ki napa ditou label. Bann marsandiz ki ganny store ater lo estik ater, ki pa pe ganny met lo shelf ouswa lo palet. Apre, nou annan problenm rodent infestation. Laboutik kot nou war live rodent in action, kot pe grenpe dan laboutik. Apre, bann laboutik ki sal, zot miray, zot menm zot general housekeeping pa bon dan laboutik. Apard dan kominote, sa loperasyon ti osi target por e airport. Lezot antite ki ti partisip dan sa loperasyon pandan lasemenn in enkli imigrasyon, ladwann e lagrikiltir. Lo kote container, airport cargo avek lapos, nou annan de trwa case kot dimoun pa'n deklar keksoz. Selman lo kote narcotics, bann keksoz ilegal, kote drog, nou pa'n ganny case koumsa. Lo kote Departman Imigrasyon, ziska la, i annan dimoun ki nou'n pran aksyon avek. Mon kapab donn zot statistik pour le moman, bann rapor ki'n antre, i annan senk ki nou pe al deporte dan pei, apre ki nou'n vwar zot in kas kondisyon ki atase avek zot GOP. ASP Jean in dir ki sa loperasyon Yousalama, ki anmenn ansanm sa diferan antite, i ganny fer tou le lannen. An menm tan ki nou, nou pe fer sa loperasyon, i annan bann pei dan Lafrik also ki form part of SAPCO e IAPCO, e zot osi at the same time, zot pe fer sa kordinasyon. An gro, nou war sa loperasyon in en sikse. And pour nou, i en loperasyon ki tou bann stakeholders in dir nou pou kontinyen, e nou pou fer li regilyerman, e pa zis esper ler i loperasyon Por Salama ki nou pou team up pour nou fer. E ler nou fer sa, nou pe menm ankouraze ki dan lefitir, nou a tanzantan sorti avek pour medya war ki sa bann loperasyon ki mannyer pe deroule. E sa konferans lapres lo sa loperasyon Yousalama pou pas an antye dan progranm News Extra semenn prosenn. Lapolis in konfirmen ki in konmans lanket dan en ka kot en zonm in ganny bate avek de sispe. Sa zonm ti raport sa lensidan le 14 Out e sa i osi swivan en video ki pe sirkile lo medya sosyal ki montre kot sa zonm pe ganny bate avek sa de sispe. Lapolis pe rod sa de sispe e lapolis in dir dan en kominike ki annan lentansyon prosekit sa de sispe pour lofans koz dimal grav en dimoun. Lapolis itself, parey mon krwar, not long ago, ACP Desnousse ti lo medya ti pe dir, serten bann aksyon ki manm piblik i pran, lapolis pa tolere. So, an rezilta avek sa video ki deza lo rezo sosyal, lapolis i annan investigation ki'n konmanse, e sa ki koupab pou bezwen ganny anmenn devan lakour e ganny deal avek. Nou konpran ki en dimoun i komet en lofans, me les lazistis i a ganny fer kot lazistis. Ou raport ou konplent, lapolis i ava action lo la, e nou a fer investigation, e nou a fer bann prosedir neseser pour sa case ariv devan lakour e osi pour pran aksyon kont sa dimoun ki'n komet sa lofans. So, si napa en rezon det pour nou reakte dan sa fason, i pa tolerab pour nou, akoz en dimoun in komet en lofans, pour nou reakte dan sa fason. So, nou, nou ti a kontan lans en mesaz kler ki si ou komet en lofans, lapolis pou deal ek ou according to lofans ki ou'n fer. Minister Lasante in konmans en letid lo leta lasante kardyovaskiler e osi bann maladi non transmisib dan popilasyon. Avek led Biro Statistik, sa minister in swazir anviron 1500 dimoun pour fer letid. Sa i avek bi annan en pli bon apersi lo to sa bann maladi dan popilasyon, bann group laz ki pli afekte e si i annan kontrol dan bann ki pe swiv tretman. Avek bi konn byen ki sitiasyon aktyel dan pei an sa ki konsern leta lasante kardyovaskiler, tel ki dyabet ek tansyon, e osi pour lezot maladi non transmisib parey kanser, Minister Lasante in konmans en nouvo letid. Sa letid pou osi enkli serten kestyon lo leta mantal bann partisipan. Avek led Biro Statistik, sa minister in swazir anviron 1500 dimoun pour fer sa letid. Premyerman, nou pa ti fer sa bann letid depi plis ki 10 an. Savedir, konmela nou pa tro konnen ki nivo sa bann maladi dan popilasyon. Akoz, parey ou konnen, en bon pe keksoz in sanze dan 10 an, partikilye dyabet in ogmant an kantite. E la, i pou donn nou en pti pe lenformasyon kot nou'n arive. E sa, i pou donn lenformasyon osi ki nivo servis nou bezwen, konbyen dimoun i sipoze vini pou ganny sa tretman. Pou vwar osi konbyen dimoun i anba kontrol e konbyen dimoun i pa anba kontrol. E sa dimoun ki pa anba kontrol, nou pou ganny plizyer lenformasyon akoz zot pa anba kontrol. Petet akoz zot pa vin dan servis lasante, petet akoz zot pa ganny latizann ou pa pran li. Sa, en keksoz lo maladi kardyovaskiler, kot nou pou ganny lenformasyon oli gap dan servis ki delivre ou ki dimoun in gannyen. E sa pou enform nou kote nou kapab en pe improve things, konn en pe plis keksoz ladan. Apre osi, get en pe screening pour diferan kalite kanser. E sa osi, nou'n zanmen ganny sa lenformasyon o nivo lapopilasyon, konbyen dimoun i al fer tes pour kanser kolon, pour tes pour kanser tete, etsetera. Sa osi nou pou ganny lenformasyon. Sa lenformasyon nou kapab analiz li par laz, ki laz dimoun i vini, ki laz, ki fakter dan sa dimoun ki'n vini, ki fakter ki dimoun ki pa'n vini. So, de nouvo, sa osi pou ed nou pour pli byen design bann screening program ki nou pe al fer pour, ki Minister pe al fer pour kanser. Apre osi, annan diferan kestyon lo mental health. Sa osi zanmen ti ganny fer, akoz sa mental health osi en non-communicable disease. E annan diferan tes ki, pa tes, me kestyon ki ganny fer lo la, pour osi ganny en pti lenformasyon lo ki sitiasyon i ete dan lapopilasyon par rapor a diferan keksoz, lamemwar, depresyon, diferan pti keksoz koumsa. Sa letid pou swazir bann dimoun aze ant 18 a 75 an, baze lo tou le trwa zil prensipal, Mahé, Praslin ek La Digue. Sa lekip ki pe travay avek sa letid pe kontakte bann dimoun atraver telefonn, kot la zot kominike lo en dat e ler pli bon pour en apwentman. Bann partisipan pou bezwen al zot lapwentman azen e lestoman vid, vi ki annan bann tes ki egzize ki sa i leka. Antretan, Minister Lasante i enplor tou bann dimoun ki ganny kontakte pour partisipe pour ki i ava kapab annan bann rezilta reprezantatif lo leta lasante Seselwa. Wit fanmir aprezan propriyeter zot nouvo lakaz apre ki konstriksyon en blok wit unit trwa lasanm in konplete kot Eden Village, Roche Caiman. Sa i en proze ki'n kout gouvernman en pti pe plis ki 7 milyon roupi. Seremoni remet lakle avek bann nouvo propriyeter ti fer ozordi apremidi lo teren kot sa batiman i sitye. I de nouvo batiman wit unit trwa lasanm ki son konstriksyon in fek terminen an Zen sa lannen, apre en an, kot wit fanmir in ganny zot nouvo lakaz Eden Village, Roche Caiman. Se China Shenyang Corporation ki'n konstri sa batiman trwa letaz a en kou en pti pe plis ki 7 milyon roupi. Michel Delcy parmi sa wit fanmir ki'n resevwar lakle zot nouvo lakaz dan en seremoni ki'n fer Eden Village, Roche Caiman, kot sa batiman i sitye. Mon ti pe espere pour en 10 an, malgre konmsi mon fer sakrifis mon peyman. En gran lazwa, mon santi en gran loner, vi ki mon ti pe pey mon lakaz, mon ti pe kontinyelman fer mon peyman. En gran loner, mon kontan ki'n arive fer sa proze, sa wit unit dan distrik, e mon kontan. Mon dir tou bann lezot zabitan ki pe peye, zis pran laba, pa dekouraze, espere, kontinyen fer zot peyman kontinyelman, e ki zot osi a ganny zot lozman. Mon pe move avek mon de zanfan ki laba pe espere. Mon dir zot pou kontan, kot zot ti pe espere pour zot ganny zot lasanm, zot prop lasanm, e malgre zot taler la pour get zot lasanm, e zot pou santi zot, e zot pou kontan. Oparavan, mon ti pe reste kot mon manman, mon ti'n fer en bout extension. Ler ou pe regard sa apartman mannyer in fer, mannyer ou vwar li konmsi? Mon zoli, mon byen satisfe, mon kontan. Dan son ladres, manm Lasanble Nasyonal pour Roche Caiman, Audrey Vidot, ti dir ki konman parti Polisi Lakaz, alokasyon sa bann unit lakaz ti ganny priyoritize baze lo lakantite pwen ki bann partisipan in akimile atraver sistenm pwen lakaz. Komite Alokasyon Lakaz, ki konpri Departman Lakaz, Minister Lafanmir ek Zafer Sosyal, Gouvernman Lokal, PMC, Ladministrater Distrik e manm Lasanble Nasyonal, ti apre finaliz lalis bann aplikan. Avek en desizyon ek en latas ase difisil pour nou kapab swazir zis wit dimoun. E desizyon komite, byensir, in en latas ki nou'n konmans li tre byen e nou'n fini li tre byen, avek lesansyel se bann dimoun ki lontan e zot lannen laplikasyon e ki'n montre zot langazman, zot komitman pour zot pey zot Home Savings Scheme e bann lenformasyon ki zot in donnen ki kredib. Pour son par, Minis pour Later ek Lakaz, Bill Rangasamy, ti demann bann nouvo zabitan pour viv byen antre zot, obei bann regilasyon Property Management Corporation, PMC, e pour bann ki pe swete ganny lakaz, pour kontinyen kontribye dan Home Savings Scheme. Zot lakour e zot lenvestisman. E se pour zot fanmir kapab rezouir. Savedir, se bann fanmir, i enportan ki nou kontribye e zot fer zot peyman avek PMC aler e pran sa konman en priyorite tou le mwan. Pa met bann lezot keksoz priyorite, zot lozman, zot priyorite. Sa i tre enportan. Parski, konman yer nou pou al adres lapros PMC, nou pou serye lo bann size. Vreman serye, parski i enportan, lezot fanmir ankor pe espere, me sa larzan ki nou anmase ek zot i ed nou kapab fer lantretyen lo zot batiman, anmenmtan ed lezot fanmir kapab devlop zot proze. Alor zot kontribisyon i tre enportan. Sa wit unit lakaz Roche Caiman i form par en total 20 unit lakaz ki gouvernman in fini konstri e i pou remet avek bann nouvo propriyeter. Lendi, sis unit de lasanm Bel Air e sis unit de lasanm Saint Louis pou ouver ofisyelman. Sakaz zarm e prevansyon terorizm pa'n kontinyen ozordi bomaten e in anvoy pour Lendi. Sa se akoz avoka Basil Hoareau ki pe reprezant Leslie Benoiton e Léopold Payet pa'n prezan pour rezon medikal e alor prosekisyon ti dir ki pa byen lo sa de akize pour sa ka kontinyen ekoute kan zot avoka pa prezan. Touzour bomaten, Sef Ziz in donn lord Rezistrar Lakour pour enform lotorite prizon ki premye ek dezyenm akize, Mukesh ek Laura Valabhji, pou zwenn avek zot bann avoka etranze ozordi, demen ek Dimans kot sant rimann. In fer sa lord swivan en demann ki Madanm Valabhji in fer. E si sa ka ti kontinyen bomaten, se katriyenm temwen prosekisyon, zofisye lapolis Mario Pragasen, ki ti pou kontinyen ganny kestyonnen apre ki ti paret ankour pour premye fwa yer. Son prezans ankour i konsern sa premye fizi ki ti ganny dekouver kot rezidans sa koup Valabhji, Mont Blanc. Sa i akoz sa trwazyenm temwen prosekisyon, sa zofisye Ameriken, ti dir dan son bann larepons ki se Msye Pragasen ki ti montre li sa ki paret en sak ki anmenn fizi ladan dan en larmwar, e letan zot ti tir sa sak, ti annan en fizi ladan. Sa ka la pe al antre dan son setyenm semenn. Liniversite Sesel i ed son bann etidyan fer swa karyer atraver son exit seminar ki ti swiv par en lafwar travay. Sa i en aktivite anyel ki UniSey i organize pour bann etidyan dernyen lannen letid pour gid zot lo bann swa ki zot kapab fer apre zot letid liniversiter. I annan en group pros 150 etidyan ki'n fini letid kot Liniversite Sesel sa lannen. Parmi, i annan ki'n deza trouv en travay. Lezot i dan prosedir deside ki pou fer, e en lot group i retourn dan zot lanplwa a plen tan. Ozordi, serten parmi sa bann etidyan ti asiste en exit seminar ki UniSey i organize tou le lannen. Sa lannen nou'n ganny SIB ki'n diriz zot en pti pe ki mannyer nou lans biznes Sesel. Nou'n ganny HRD ki en partner anyel ki vini, i donn zot lenformasyon lo, in terms of further studies ki zot pou pran. Apre nou'n ganny employment, zot in vini, zot eksplik en pti pe in terms of working conditions, ler en manrmay pe antre dan lanplwa, ki mannyer zot pou anrezistre pour zot lanplwa, and so on. So sa, nou war li i vreman enportan, manrmay i ganny bokou lenformasyon. Natasha Rose i en etidyan ki ti deza dan lanplwa e la in konplet son letid lo nivo masters dan ladministrasyon biznes. I en letan osi pour ganny reminded of bann diferan perspektiv ki egziste an deor, bann loportinite ki egziste. E pour bann etidyan ki fek fini, ki zot prezan, ki zot pe al dan landrwa travay, i montre ou lenportans osi pour konn lezislasyon, ki bann diferan kontra ki egziste, ki lenportans i annan pour konnen sa bann kontra, e plis lenportans pour lir ou kontra, pa zis al dan landrwa travay e sinyen, me pour fer sir ou pe konpran kwa ki ou pe sinyen, kwa, what are you getting yourself into? Apard ki prepar bann etidyan UNISE pour fer en swa karyer, sa aktivite i osi donn bann lezot etidyan segonder ek pos-segonder sans pour zwenn avek bann lorganizasyon ki pe rod travayer. 18 lorganizasyon ki sorti dan gouvernman ek prive ti partisip dan sa lafwar travay ki ti fer kot UNISE Anse Royale. Enn bann rol Departman Lanplwa se pour asiste dimoun pour trouv en travay. Zot kapab vin kot nou ant 8h30 bomaten ziska midi, Lendi a Vandredi. Zot anmenn zot CV, updated CV, zot ID card, zot en nimero telefonn valab, ki pour zot personally, ki nou kapab ganny zot lo la, any certificates and references ki zot annan, zot anmenn kot nou. From there, nou fer zot lanrezistreman, nou anport tou zot bann lenformasyon dapre sa ki dan nou progranm i demann nou. Apre la, nou fer zot matching, zot position matching. Si dizon zot dir nou zot pe rod sarpantye, la nou pou tap nou sarpantye, nou pou regarde, nou pou donn zot bann opsyon, bann landrwa kot ki annan. En lot etidyan ladministrasyon biznes, Nella Ernesta, i koz lo bann difikilte ki serten etidyan i pas atraver pour ganny en travay. Parler i en pe difisil akoz i annan dimoun pe rod sa leksperyans e nou, nou napa. E osi, parler i difisil pour ganny bann louvraz ki relate avek ou field. Prezan, i pran en pe letan akoz pour ou al rod sa louvraz, pour anvoy ou bann zafer, apre pour esper feedback, e osi letan ou fini en interview pour esper feedback la, i pran ta letan, i kapab pran plis ki 3 mwan, i depan. Akoz osi ou pa kapab zis rod en louvraz, zis pour vi ou pe rod en louvraz, ou bezwen rod en louvraz ki ou pou kontan. Tandis ki pour Steve Mounier, ki ti prezidan konsey bann etidyan UNISE, i dir ki son swa letid in prepar li pour zwenn biznes lafanmir. Bann etidyan pa pou ganny sa difikilte pour zot al bezwen al kot lanplwa pour ganny en louvraz. I already la, in met devan zot e zot ganny sa varyete pour zot swazir osi. Ou'n termin ou letid sa lannen, eski ou pe travay? Well, pour le moman, wi, ou kapab dir, wi, pe travay. Dapre dernyen statistik Departman Lanplwa, i annan plis ki 2000 pozisyon travay ki ouver dan diferan sekter. En nouvo fasilite in ouver pour bann zenn Pralen kot zot kapab fer plizyer aktivite edikasyonnel ek rekreasyonnel. I baze dan sant Grand Anse, par deryer sant sosyal. Parmi bann servis ki annan dan sa fasilite, i en lasal konpiter. Loner pour koup riban nouvo fasilite bann zenn Pralen ti al pour Speaker Lasanble Nasyonal pour bann zenn, Said Lesperance. Sa fasilite i baze Grand Anse Pralen, par deryer sant sosyal. Parmi bann servis ki annan dan sa fasilite, i en lasal ki annan kat konpiter ki ganny akse avek internet ek en printer. Airtel pe fourni Konsey Nasyonal pour Lazenes internet gratwit. E bann zenn aze 15 a 30 an i kapab servi sa lasal konpiter gratwitman. E zot pe byen apresye. Bon, ali i bon, manrmay i kapab vini fer resers, ou kapab osi tou vini, i pli en bon benefis. I bon kot i ete a pozisyon, akoz Airtel i preski bor sa landrwa. Ou bezwen vin en pti pe pli vit a internet. I pros ek lekol, i fasil pour nou fer homework, fer resers, pa retan ganny enpoze pour fer. I fasil pour manrmay ki pa, konmsi ki pa kapab afford internet dan lakour, bann ki napa telefonn, zot kapab vini. I ava ede pour detann. Ler ou nanryen fer, ganny keksoz pour fer par internet, vini la. I ava ede pour ankouraz bann zenn pour sorti dan bann lenfliyans, parey bann drog ek lalkol, parey sa i dir dan son speech taler. Menm bann paran i byen apresye pour annan bann tel fasilite pour ki lazenes i annan bann keksoz pozitif pour konsantre lo la. Annefe, lo Pralen, fransman, en ta keksoz i demande, en ta keksoz i annan sa bann landrwa, be selman kekfwa i mank dimoun pour met sa bann progranm, pour aforsi sa bann progranm, i mank bann backup par deryer, sa bann keksoz. Parey sa fasilite ki la, i byen, be selman i bezwen prezan bann paran, i bezwen bann lezot dimoun, parey SNYC CEO in dir, konmsi nou bezwen bann dimoun par deryer sa bann keksoz pour kapab mentenir sa bann lenfrastriktir, atrap sa bann zenn, ankouraz zot pour zot vini. Ti deza annan en biro pour bann zenn ki Konsey Nasyonal pour Lazenes ti pe zere. Sa ti dan Sant Sosyal Baie Ste Anne. Sa biro in aprezan bouz dan menm batiman ki Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizanal e i aprezan apel Biro Servis pour bann zenn. I en landrwa kot nou ti pe pey rent ase o. So, sa landrwa in ganny idantifye konman en biro ki ti pe ganny underutilized. So, nou'n deside pour nou vin la ansanm avek NACC, ki osi pe fer bann aktivite pour bann zenes. Parey ou war la, dan sa landrwa i annan plis trafik zenes, plis popilasyon, mon kapab dir. So, i en landrwa ideal. I annan en gran lespas dan milye sa fasilite. I pe ganny servi pour zwe bann lenstriman lanmizik e pour bann zwe video. Me i osi kapab ganny servi pour lezot aktivite kot bann zenn i kapab montre lezot zenn serten abilite. Mon annan talent dan mon art, wi, mon ti a kontan montre mon talent ek lezot marmay, and mon ti a voudre konmsi schedule sa zour ki marmay pou vini, pou vin fer zot art. Louvertir sa biro i enn parmi bann aktivite dan kad Festival Zenn. E sa louvertir i vin apre ki delegasyon prezidansyel ti vizit sa fasilite lannen pase, Desanm, pour vwar koman ki i kapab ganny pli byen servi. E apre louvertir biro servis pour bann zenn, bann zenn ti ganny envite pour vwar lafwar rekritman ki pe target bann zenn travayer. Sa ti fer anba dan batiman Pension Fund Grand Anse. Ti annan SCAA, lotel Lemuria, Departman Lanplwa ek bann lezot lazans parey The Duke of Edinburgh's International Award ek Scout. Minister Lasante osi ti laba. Sa lafwar ti osi en loportinite pour bann zenn vann serten travay ki zot in fer avek zot prop lanmen. Ozordi nou'n deside dan Youth Festival, semenn Youth Festival, organiz sa recruitment fair isi Praslin, kot nou konnen nou annan zenn anler ki en pe retire, i pa pe konnen ki pe arive otour li, ki bann loportinite travay ki annan, ki bann progranm ki annan otour li. E nou'n anmenn tou sa bann dimoun isi la pour ekspoz en pe zot travay, montre zenn ki zot annan e ki zenn i a montre lentere, e petet zot a bezwen leve, debrouye e fer keksoz dibyen pour zot lekor. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.